vure na ilintulo sa mohawu muhadiadu simhuso na ubisaba tutimu lau uri hubo la tlonga fe la tlonle hali sinyehile ya tlankitla mo amu hela kina Jesu tlonga pele re kena matsatsing a sehoposo sa ntatemoholo wa rona PH Mloyi ya hloleng lefatsheng ka di-31 tsa July 1951 selemong sena o etsa 70 years a tlile lefatsheng empa tshebetso ya hae e ntse e eme ka ho sa feleng. Ho la ba bodutu ha ntatemoholo a na tsamaya lefatsheng ka mamora matsatsi a mararo ha ba le sephethephethe ka hara bokereke empa ka moha wa Modimo kereke ya ema ho fihlela ka jeno e ntse e eme. O labisa bomme ba 25 ka 1940 a re ba tle mabaleng ba tlo rapela. Ha sa tsamaile wa fihla ntate Nhlapho wa Standerton a na tlise bonkgono Zibisi mona mabaleng. Ha sa kgutlela hae morao Standerton ntate Nhlapho ka nako seo e ne le Mozayone na sa kereke St Paul's empa na tlisa bonkgono Zibisi le bonkgono ba Moabi mona matsatsing a 14 days eo ntatemoholo ya nabise bomme ba 25 re batle di 14 days kapa 21 days. Ha sa kgutlela morao ra fihlela ke boroko a le tseleng a misa vene ka thoko ho tsela a ya Standerton a robala hanyane ka veneng ka moo. O re ha robetse hwa tla lentswe ntatemoholo ya re ke nna Nhlapho batho ba ka ba fodisitseng ba nlebetse a ba sa hopola le melemo ya ka e besetseng yona. Ba bang na ba kula ka ba fodisa, ba bang ba sa thole manyalo ba ba thola, ba bang ba sa thole bana ba ba thola empa hona le mong a nlebohang ka mokgwa o lehodimo le le mfile ke ba sebeletse ka teng. Ntate Nhlapho boroko bona ba fela a tshoha haholo a kena koloing a ya hae a kgutla a tla ho nkgonisana a re nkgonisana ke feletse bonkgono Zibisi le bonkgono ba Moabi ke ya Standerton ke kgutlela hae ka fihlela ke boroko tseleng. Hwa fihla lentswe le hlang ho ntatemoholo a re ke jwetse setjhaba sa St Paul's se mo lebetse na hona e le mong a buang ka yena ka mokgwa a la ba thusa ka teng. Nkgonisana a bisa ntate e leng ntate wa PK Mloyi le rangwane le nkgono ba Mloyi a re ntate Nhlapho a jwetse nkgono ba Mloyi taba sena sa hae. Mora wa nkgonisana le ntate Mbangeni a ba re taba sena ntatemoholo a di buang ho ntate Nhlapho ke hore tshwantse re mesetse sehopotso re mesetse Paseka re lebohe melemo ya hae ka mokgwa a la fodisa batho ka teng. Ke a tla qaleha ho etswa sehopotso sa ntatemoholo ho bobisa bomme bana ba 25 ntatemoholo ana ba bisitse ka 1940 hore ba tle di 14 days ba rapele tshebetso e nngwe le nngwe le mokete o mong le mong o tla tshwarang bomme ba 25 ba tle mona ba tlo tshwara tshebetso ya ho rapela. Ka nako tseo tse bomme na ba tla mona o no ba bona ha ba so fela ba fela ka ramabala ba ya dihoreng ho sena lerata o sa tsebe na le batho ka jareteng bona ntatemoholo empa ntatemoholo a sa phele ba setse le nkgono ba Mloyi le leba Modimo a la boloka bontate ba la ba latela ka mora ntatemoholo ba tshwara tshebetso ena ntatemoholo ka jeno lena e swere ke ditlolwana sa ntatemoholo tshebetso ena e ka Modimo ntatemoholo a ka re sa hantle selemong sena we sa 70 years a tsamaile empa tshebetso ya hae e ntse e eme ka ho sa feleng. Ra leboha tshebetso ena ntatemoholo a la re sesa yona. Jesu re ituteng ira dola
holoke Eku etla juile ma ti ai itifo ame latu ma ti ai arino adivin Ya dumedisa ke lebohela sebaka sena se ke se fumaneng sa go tlotla ka Moprofeta Moloi. Moprofeta Moloi a ke fihla St. Paul ke those a ntse o tse o na le moprofeta then ka nako e nngwe ntate Moloi a ba bitsa bomme ba 25 ha ba bitsa a ba re bomme bana ba 25 ba tletseng Paul mo ha ntate Moloi a ba fihla a bala lengolo la diketso 1 le bua ka kabelo ya neho ya mpho. Then modimo a busa bo a qoqa ntate Moloi a qoqa le batho bao ha ntse a qoqa le batho bao ha bona le nako a reng ba lokolohe ba tsamaye ba kgutlele mahae ho lokile ho so lokile o lokile ha qoqa taba tse ngata o na bala lengolo leo la diketso 1 then ha qoqa taba tse ngata a ba re bomme bana ba etseng ba thonoke ho tlo ha ba na le nthonyana e ditshila mo kerekeng ha ntate Moloi ba thonoka a ntsa bala lengolo le hothwe o na sa etse o na sa tjhumaele o na le bala fela ho tloha mo a ba re ra tulukile bomme ba tswe ba thonoke ba tlose tshila yote le letlakalanyana le lenyane mo ha ntate Moloi. Then ya ba jwalo then ka mantswe a mangwe ho nna ke sheba ke tse o na hloma ntho then a hloma ntho ha ba se ba kgutletse hae ntate Moloi ya ba hlokala lefatsheng a ba siyo a tsamaya peta lefatsheng ha ba nako e telele ntate Moloi ya le siyo ha ba nako e telele ntate Moloi ya le siyo ha fihla ntate mongwe a hlahang Standerton ho thwe ke Nhlapho ntate yo a fihla a ba re a jwetsa mme wa Standerton Masbese gore Masbese ke bone toro e tjena ntate Moloi o itse ke ye ho mme a bitswang Sana ke ye ho mme a bitswang Sana ke re Sana o tla mmetsetsa neng paseka ya hae eo a entseng ka bafumahadi ba 25 ntate Nhlapho a tla fihla bua taba eo ya ba he ho qala taba e reng paseka ya ntate Moloi e tliswa ke mang ke ntate Nhlapho a wotsela Standerton kwa a itlisa a re ntate Moloi o itse a ye ho mme Sana a re ho Sana o tla etsa neng paseka a entseng ka bomme ba 25 and o tlo sheba ntho ene e sa tsebahale ho etsa paseka o qoqile bomme bao a etsa jwalo ba thonoka a re o lokile tsamayang nako a se fihlile o lokile tsamayang hanthe nna ke sheba ke tse hanthe o tsetela paseka ba sa o tsetela ntho wa e banka so then okay ha ntate Nhlapho a sa fihlile a bua taba tseo tsa hore
ntate Moloi o tla etsetswa neng Paseka ya hae a entsweng ka bomme by 25. Then ya qala taba ena ya Paseka ya ntate Moloi. E hlaha Standerton kwa ka ntate a bitswang Hlapo ore a kgathala tseleng ke re ke tshwara ke boroko go fihla taba ena e reng ntate Moloi ke nna Moloi ke re o ye ha ka o thole o tla bitswang Sana o mmotse gore o tla nketsetsa neng Paseka ka bomme by 25. Then ya qala taba ya Paseka ya ntate Moloi. Ra tseba gore ke Paseka, ntate Moloi o na le Paseka. Then ra qala go tswela pele ka tshebetso e bitswang Paseka ya ntate Moloi. Ra tseba gore ke Paseka because ntate Nhlapo o tlile Paseka ha re sehopotso. O itse Paseka ntate Moloi o re nkgono Sana o tla mbetsetsa neng Paseka ka bomme by 25. So e clear gore bomme bao by 25 ba ne ba le teng ba bile teng moo ba tsamaya ba se ke wa bua next. Ha ntate Moloi a sa hlokahetse ke moo a sa hlokahetse a le kgale a dutse moo na dulang teng mo Modimo a mo isitseng teng tulong e ntjha ya lehodimong. Then ke moo o tla ga taba ya ntate Nhlapo a reng o romela ho mme Sana gore o tla nketsetsa neng Paseka yaka. Then Paseka ya qala Paseka ya ntate Moloi ra utlwa re ke Paseka. Ho no santse o busa ka lengwe lotlhe ke Mtubatsi last born ya ntate Moloi ba mmitsa president. Paseka e fihlile nakong ya Mtubatsi president. Okay ya ha tswa mangolo a ngollang setjhaba a re setjhaba se tle Jerusalema se tle etsa Paseka ya ntate Moloi. Then a re sheba ra nkgono Sana ba newa lengolo la tshwantseng a sebetse ka lona. Di-Chronica 30. Di-Chronica 30. E re setjhaba se tla nketsetsa neng Paseka le dieile ho etsa Paseka ya Modimo. Le tla neng o tla etsa Paseka ha ngola mangolo a reng tlong Jerusalema setjhaba ba a bala taba ya teng e re tlong Jerusalema hobane le dieile ho etsa Paseka ya ntata lona tlong a re tleng re tlo etsang Paseka ya ntata rona ya etsuwa Paseka. Ke e mongwe wa dipaki tseo ke wa pele ho kenye ngata ya St Paul ke nna paki ya taba eo la Paseka ya ntate Moloi. Nkgono Sana rona buti next ke le a ke pula ke le ya ntate Moloi a re buti hona le taba se hlahang le hodimo. Ntate Moloi wa hao o bua taba e kgolo mona ke ena ntsosa a nqoqela yona ke Paseka ya ntate Moloi e bile jwalo. Then ra be se re etsa Paseka ka kgwedi ya tsamaileng ka yona lefatsheng ra etsa Paseka ya ntate Moloi. Ra tswela pele ka Paseka ya ntate Moloi. Ra tswela pele ka Paseka ya ntate Moloi. Ra e bitsa Paseka. Ya re batho ba bangwe ba re ke sehopotso nna ka re se sehopotso. Ka re no se sehopotso sa ntate Moloi ke Paseka ya ntate Moloi. Because ha e hlaha ka lehodimo motho ona o itse Paseka re Sana o tla nketsetsa neng Paseka yaka ka bomme ba 25. So it means ke Paseka e se sehopotso. Ka re no sehopotso di ngata nna ka re bo ntate Masango ba na le dihopotso bomme Manku bo mamang ba na le dihopotso mare ena o itse a e bula fela o tla nketsetsa neng Paseka yaka ka bomme ba 25.
ra be tswela pele ka Paseka. Yeah, sure. Taba ena e reng tatemoloi ke motho a ka etsetswa Paseka jwang. Paseka ke ya Jesu. Moya wa nruta hore no a ko hlodise Paseka hore ka dile kae. Ha ke sheba ke hlodisa Paseka mpona Paseka e qadile e repeta. Jesu o fihlile Paseka se le teng. Jesu o nehelwa lefu a thakgiswa a tlile Pasekeng. Paseka e qadile e repeta. Paseka e qadile e repeta. Modimo o re batho ba hlabe dikonyana ba poke matlo a bona diposene tsa bona ka madi a dikonyana tseo. Ke Paseka mo ikalang teng eo. So nna ka be ke tlala ke re no nna a ke belaela o tentatemolo e etsetse Paseka. Nna ka re nna le no ke tletse ka re okay mohlomong batho ba re Paseka ntatemolo ke motho a ka etsetswa Paseka. Ke be ke re no nna Paseka a ya etswa ke Jesu. Paseka ya fihla ka Jesu. Paseka e hlaha nyong. Paseka e hlaha e repeta. Modimo a neeletsa ba Israel hore ba etse ba nke madi a ona ba hlabe ba be dikoseneng ba je ka nako ba je ba kginame ba tshwere ke Jehova yono ba tshwere mare a bona yeo a ba re Jehova ba re yeo ke Paseka ya Jehova yeo Israel a lokolla repeta. Amen.